Manipurda tha taruk hena tangdu leitadaba fibam ama leirakliba asida leingak asina erang asi loishinaba hotnadriba asina thokliba erang asi India amadi Manipur leingakna yengge yauna yenglaga thokhanlabra haibagi chingnaba faore haina political party taragi member khomdrang gyaneshwar singna fondokre wafam asi ngasi mezor khulda leiba Manipur press club da AAP AIFB AITC CPI CPIM INC JDU NCP RSP Sivasena UBT Mihut Singh yauna pangthokhiba paugi mifam amada mahakna fongdokhibani mahakna makhatana hai thokliba erang asina tha tharuk henjilaklaba matam asida maitai amadi kuki furup khaktada natana Manipurda khundariba furup khodimakki miyoi singna mi painare mahairoi ani mangkiba matamdasu leingakna tha anirom tumina leisilaga photo viral oraklaba matamda action lokatpa moreda state force sangbada apanba awaba kaya mayuk naramba adusu moregi SGPO laikidavadagi khudakta action lokatuna nongmada state force sing more yohanba ngamme asigumba kaya Namaram Weraga Tokliba Todokaya si Miam Yo Hodriba Makai Lengana Tabak Todana Levi, Hosik Manipurda separate administration PD Habakatani, Adumapu Kuki Tabakul Sinda Maitei Amata Fauraga Jet Payatre, Kuki Sing Sumaitei Rom the Tampakta Kumtara Pangam Driba Asina, separate administration labor Japmanare. Punamak Asi Hokrabasu, Handakta Nauna Mankiba Mahairoi and he Asisu, Siba Chongba Marai Bakini Kalaga in Toktuna Tamgado Ribra Hibasi Wahang Amani. Thodo asiga mari leina sem kiba JS na lauto kiba banda 10 political party na sokatli makata na su democratic oiba khongjang sing da sokat kani maram asina mang kiba na ha mahairoi ani asigi thawai kanaba amati athuba da erang ase loisinaba state amadi center na hotna bidrabadi miyam gi oiba iyaw ama changsina ba sem sari haina su haiki law enforcing agency laibagi sapai nising mafu moda porakhiba ching leina angang kangpu pirom da sai kerchat kreba khange video gi CC footage yeng haire aduga ngarang ma sarkar lengang na mi hatu de chena ani phare haire adui tara de ani ju phara ba ngarang phara ba adui ngasi ba dei da makoi na mi hatu do chi na potana angang ani puthok na ba hona ba paw lai ba swai da angang ani anung no angang ani ji gi marai ba se akoi na marai ba ki ba chang intho thambi ga no Manipur sarkar amasung Bharat sarkar mating thokna political will amaga loina angang ani gi mathai kanam hona biu natadana akoi gi hana gi hamu hamada ulai pare to nu lei lagati akoi political party tarana akoi hujit nei ba je si amasung Manipur miyam loina na akoi na akan ba khongjang sing sakhlakani